hang da un edet sita nang litum ke wang pon tum pan choro lo non ilitum kache bohong kir Kachini kangtung rat atum ta Kachini kangtung ke la hello article India a constitution article 280 along copy lage do lapen article 275 along copy lage do lapen article 2.3 along copy lage do la salam 2 and 3 bang anili impur dam bombe lo 2 and 3 along ke la bang ke separate state alam si pula Article 2 ke pulo admission or establishment of new state pulo. Parliament may by law admit into the union or establish new states on such terms and conditions as it thinks fit. Number 3, Article 3 bang pulo formation of new states and alteration of areas, boundaries or names of existing states. Ladakh 6 schedule alam ning je tribal atom phan ke raiji alam scheduled caste atom phan OBC atom phan ke raiji alam thang ta ning je Ladakh a condition bote tok dun mi per la so condition tok dun mi po pot si hala Nagaland la pen Mizoram phan ke 371A pu pi ni tok dun hala bangke la ke 6 schedule asom tak lo seta 6 schedule binong kali lo thema 6 schedule bangke mini constitution pinak eta hala article 371 pu pi ni bang la ke article hala bangke parliament tuma ninghang lo te majority vote pen hala bang pavidet un la pen 6 schedule bang la ka pavidet un e la lo hala bang 2 3 bang la si article 2 pen 3 ateng pen autonomous ki koi separate state hang lo te la ke tribal atom phan ke raiji alam hadak ave no la mat ke ave dat lang pedum meji mene article pen se ta hala ke bang non hu ke nang se kroi dun de jibon 6 schedule ni na kroi dun de la dak le kroi lang ma and the article 280 non 125th amendment bill pula batai pharoi sira in koira pho aphom constitution ke lar alam la so ke lar ke 6 schedule si jasemet lar po la pen non ilitum Karbianglong Autonomous Council atum ke claim bangke direct funding ke long ya phan pu article 280 nang ji pu 275 nang ni pu angge 280 bangke dak non la article 280 abinong bangge la ke finance commission pulo finance commission pen poisa nang logi pulo la pen 275 bangke la ke India consolidated fund pensi poisa nang logi po bang hala nang ke logi bangke la ke non afran nili 280 bang pudet lang 280 bangke la ke panchayat atu phan la pen ke municipality phan town committee phan poisa nang ke logi phan ala bangke BB along sige pu poisa lata state government Assam as state government along poisa nang ke logi phan direct funding po alam ave Assam government long si poisa nang logi hala finance commission tumta lapen India government ta finance commission ta India government ki pualing si kroji lapot poisa nang logi ke Assam government la direct funding lam dak tok ti lapen la solam ke nilitum jakas ahut kaching ki hutan nitum direct funding lam pudam lo hala bang suhut aning mesen bensi hala joint secretary bang nang thak la ko hello ahok lo la ke muthe la direct funding po alam bang ke
lake nang tuma fandet alam kali lake claim lo te lapen ke hang atum ke India adang sita akaprek a statement ala son alam de sike claim ji ke Assam government fan bakar biang long fan claim chot ji puge uni tu mana pun dun do labang nang Kachini dun pemel labang lam ke the pinak labang ke a level the tutan labang adang the tan lasi dak 280 alam bangke lake 6 schedule alam ta tokte lapen autonomous state alam ta tokte da bangke autonomous state atuma fan poisa ke loji po alam ave 6 schedule area atum fan poisa ke loji po alam ave ba non 6 schedule area alam bang bidun kokpo autonomous state bang bidun de ji ne liga chinia tenke 125th amendment along bangke autonomous state bang tokte de ji municipal town committee lapen panchayat alam lapen Karbiang autonomous council po alam bang tok dunji mini seta poisa bang Assam government fansiloji direct funding gali 275 bangke nilitungi pulo 275 pensi poisa ke nang pelo bom nai pulo lasi 275 along ki po bangke lake dake 6 schedule area lam tok lapen dake tok la pohelo on and from the formation of autonomous state under article 244A any sums payable under clause A of the second proviso of clause 1 shall if the autonomous state comprises if the autonomous state comprises of all the tribal areas referred to therein be paid to the autonomous state and if the autonomous state comprises any autonomous state as any or some of the tribal areas be a portion between the state of Assam and the autonomous state as the president may by order specify da bangke pulo autonomous state pen Assam government atum angbong poisa ta thak det pu usigi pu labangge ilitum phan poisa thak det pu autonomous state ke long lote lapen autonomous state ke dolote la sinon thihek penil tung ki pukang tung la hello ilitum Karbianglong autonomous council atum 280 finance commission along pacherap dun langji po ma 280 sige me 275 nang ne lapen 125th amendment pe pass serak nai pusi ningye don dambaret lo hala government tumangke 125th kaselam ia bangai 125th amendment kaselam bangke ilitum phan autonomous state nangi pijok plot ya pansi hala tungke la 280 pugan ningye dambaret athema 280 along autonomous state alam vedet ke article 244 e alam ave adake 275 long sige tu along finance commission alam do port finance commission apoisa ke long ya phan pu dambaret ama autonomous state ke hang dam bangai hang thu thedet non alang litum bangai tini thu det lo poisa long chom yime po sitan ta poisa ta ko ningye thu leti ho 275 panda poisa ke long po yat vet lo ako yong si 280 finance commission alam jong si finance commission pe nang vek ji pulo tangte la 275 along ta finance commission alam ta tok pondet me kente nilitum anon sorma a committee aphan lo ke pidun ke la helo neli non file chirilo te theklong ji konat banglo neli tok dun et lo dak le finance commission puta tok dun det nun la penha la 280 along ta na la for sending fund to the autonomous state pura hadakla tok dun det nun pusinil hadak tok dun setha lage tu malam mang deng de non 125th amendment bangge non 125th amendment lete itum six schedule council bangke ponchayat ating de pon six schedule ke po anakang tui de ing tui pik pule pudam kali serta ing tui pik lo puan ponchayat ke dak an lo non halap
6 schedule a council Karbiang Long Autonomous Council bang pu nang pe suntup po dak lo ke wan po la pon chat along lo pang dai hok po la ke ye ka pang dai hok tong ke mema ka pang tui si ke mema ili tung pang tui nang i pu si ribong la si autonomous state ka hang bong separate state la si hang ibom lo autonomous council ke dorde pu si la ke council chot ke assembly nang i pu si tung ke hang ante la si non nitum ka choning ri kang tung la Karbiang Long Autonomous Council pan ke alang litum la 125th amendment ke che kroi du nang ne la pen alang litum autonomous state si hang nang ji alang litum autonomous state hang tu the that amat 125th amendment bill an amendment along an che to dun thu rok la pen hala 280 finance commission long an che to dun thu rok amat autonomous state hang tu the that autonomous state ke hang lam bang deep to joy la po bang chok chik lo ni tung ma tha ke ja lang li tum ha cho ning ri lo la deep joy ka me claim nang ne lo autonomous state ke hang ke ka do ita autonomous state si ke hang nang ji la ke pu an delhi dam thek tang that pu an poisa khoros down de amen an ni si hat mp ta ning ye lo ni ta non ya poisa do lo nang tum cho hang dam jite cho hang dam not pu ma ti di autonomous state kalang kalima kalang di no ye ni ta poisa na pidun ja Jakong do lo nang tum cho hang dam jite cho hang dam not pu ma ti di manala autonomous state ke pina bosta le biru ya son nang tum isi ba chong hor dam de no pu ge toy son yu alam ma ge therak tu me mi la bosta isi ba chong hor dam de no ba phan le ki pu unjia phan le tum mp alang li phan pe hai ga li de ra ta tum ke la sila bang therak me le ko potong alang lita ang ho chi kilik le det lo ne kani yeta la pulo yo la si non ni tingi pu bang ke la hello la autonomous state si ke hang nang ji autonomous state ke hang bang deep joy nang ne lo la pen 125 ke pe amendment me tike pe pas nang ni ne mane modify fetti ke amendment pali modify fetti ke pa pe pas nang ni atheman ni tu handa pu servan kep ta do nang gi dul song wai sa ta do nang gi njang tiruponi song sadwen ta do nang gi rajina isa khota do nang gi pulo anon sorma ta nang che kroi dun lo parliament and along si report ta bidet lo la solamanta ama non 125th amendment long ke hala ke pawi tu det la si hala he hui alam landam etsi la autonomous state ke hang ti deep joy ye phan ke la autonomous Karbiang Long Autonomous Council tung claim nang ni ini apa lama arju te arju tame na tu